بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وبعد او دوید ان شاء الله دش منور یک دروجینا من ای الله هست کری کتابه تبارک و تعالی قران عظیم شان او دوید کا کرا یک تے مالا فسار و الله او بیاسنا لا کو قران عظیم شان ادایا تے متا نی بود بیت نو ادا وای تانو تے وا کرے نشتو بشو الله او سوار دمانا جانے نشتو تے وا کرے بیزو جان دی پے ای الله هست کری دینس کی جنای امن دکا او پسلانیکو صلی الله علیه و سلم کو بود حدیثیه اهم الله تبارک و تعالی او بیا سنگه امنګه د کناسمینه ته کرا لافی نشته سونا جنای بشو اسلامي پله الله نه کرا کل ته هو اوا نشته پر کو الله د کا وکړګی ل د کا وکړګی او پسلانی کو علی السلام زجلاب دیوه بوت منوشا کو سو سلابو پنجارن اسلامي کو کمنګن ته کرن لافی کو نسه به سیتواسی منګن ته وکړن وکړګی او الله تبارک و تعالی اگر اوالله و دوانا وکر گیا پیمیر والا ایلی وکر گیا پسلانی کارسیم که حدیث اگر آدوانا وکر گیا پسلانی کارسیم مور ادوات جانن دیکا که اسلام تانو او گروم نو گناهی همو پس نو بوتی ده وکر دیکا نشتو وکر گیا والا ادوانا وکر گیا والا ایلی ته وکر دیکا نشتو وکر گیا پسلانی کارسیم او سوار الان وکر گیا دوا وکر گیا پسلانی کارسیم که حدیثی که واسوی تانو پوز نتو اپرنسینینا لفتا ورد صحابیو حدیثی هم تانو صحیح وکر گیا پسلانی کارسیم من كذب علي متعمدا فارتبوا مقعده من النار وكيرلا كوي نامرنو كهو اول اوبرامانده نكا سپريمينل پسكي تانكو جهنمي كوي نامرنو كهو اول اوبرامانده نكا سپريمينل پسكي تانكو جهنم اسي منو شاكو واسو كو جنازه كو نساو بشيبه إلي سليچنو كا سلوچينل پلنگه تاوين كي نساو نزغودنو سيتواتيه إلي ca nervirinan le nosogovornico taro coia strana, pa ca vacheren ca mangente vacheren ne save hadisia navodno de ca vacherio poslanico ale seram cozum ticarul pe tarea de ea situația acolo te soara acolo. Poslanico ale seratu seram coi namerno vacheria ca chiar la iar, ca ho avolu pra cu poslanico ale seram, a sa vcune ca spremino pesche cu jehenemi han, subhanala, adavaita no ogromno harami cu islam. Adalescu ca de cav divo manușa, zajal, Секој амендар почингате дел песке фетве. Секој амендар почингем те одговори на миге ко прашање. Секој амендар поготово ко социјална мрежа објаснине на сојтано халали, сојтано харам. А валлахи требала те лаѓа, сарине амен, требала те лаѓа хем те дарата родавате вакера нешто харами тано, или нешто халали тано, а усваре дава на не харами да ја бути или на не халали да ја бути. Требала те лаѓа хем мате дозволи на аменге, Секој те беше англа кој е крајна, те тарао телефојна, хем те вакере манушен гола те поставине на менге прашајне, а амен те одговори на ленге одговор исламско сој халали сој харами. Соске, амен на сием инсајна, кола со сием меродамна, те да шериатска одговора сој тано халали, сој тано харам. Амен вакергем ко предходна видеја, дека и си амен амен право, те повикуина ко дине Аллах е скоро те бареке во тале. Те слиминаменем те му како Facebook те шео манушате ти кенсу када етани социјално мрежа која со авдиве сари не дикина на сехатија од отија те корисни прилика да ветеске. Ама, објаснин ту саро Алла те бареке во таја вакерела. Ко со Алла повикуинала, ко со посланико али срам објаснинја, со Алла вакерѓа, кер дерси објасне манушенге, сар сино живот е сахабенгору, ета би и ненгору, сар те немар историја исламескери, ама те куве похор буќа, Ту те беше хем некој ту ке те поставинел прашајне, а ту те де джеваб и даля двај дозволимо или забранимо. За жал пале Абдиве каде кео Маруша, ученале, дозволимо ли тано кава, обизоте дел дока шериатско, забранимо. Субханала ве бехам, саршео смели не амен, сашо нарду то смели нел пете кере лакава. Те беше ланг лако камерем, те објаснинал своје халали, своје харами, а барабар ман сар суи си амен амен завршимо шериатско па, Сари некава тела ми ги поправ. Душајте ове манушкова со институт медреса завршиму, редутано. Ма кој си ја туте де ту шеријатска прашање, поготово меселе теде, туте теде одговора нешто меселенге кова сојтано халали, сојтано харам. А дали ски си мануша кова со учингеа дава има мене дава трбавате почетуинале. Ва кер ги алате баре ке отале ки суретул нахал, ко шелу де шушофта ајет. Вала текулу лима тесифу ел синетокумун. كذب هذا حلال وهذا حرام
لتفتروا على الله كذبا إن الذين يفترون على الله كذبا لا يفلحون. Fakir diyor Allah, mavakirin hovay be tumare çibiyenca. Akavay dozvolimo, akavay halali, akavay zabranimo, akavay harami. Mate vakirin hovay be başı o Allah, okula kola soy Allah eski hovay be kavakirin olan hani tuspinin vakirin Allah tebarek ve ta'ala. Azine so sovetun amin Allah, mavakirin tumare çibiyenca, akavay halali, akavay harami. Tunaştı, Но с тебе шем ти одговорне со халали со харами. Ту кер на се хати, джан сар те повикуне нардо. Ама маде туке ко право нешто, те кере кова со треба да те кере нулема мануша, учиме мануша. Тут не е ту право да леске те кере ту лафи. Со ете ано халали, со ете ано харам. Хема катар кади каде ко Алла те баре ке ваталя, буд опасно објаснинела кала ситуација. Ва керло Алла те баре ке ваталя ке суретул касас ко пиндото ете. Ва керло Алла. فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما اتبعون أهواءهم. إلي أكو أولا نو دازيبيننا بستوكي أو محمد جان ديكا أولا بستراستيا بستراستيا وكيرلا سلديننا. سوسكي وكير كي أكوا الله تبارك وتعالى. باشو دوا سو أو مانوش تانو دايا أمين وكير كي مادما. لوي تانو تبا كيري مانوشينجي سو الله وكيرلا سو بسلاني كو لسان بوبيكونيلا. تبوبيكونيلا نكونيش كرناتشن كو إسلامي. Ама ако ла на мангена, ола джан дека пестрастија средине на ту не мора ленге фетвете објастине нешто со на не тибу ти па наводно ту беди нелен па те абено ла ку ислами. На не да ја тибу ти алвајте но учиме инсаненгири бути. Текере лафи башо Алла бизо джан дипе, бизо то волту знаене башо одредими меселя, а давајте но јектаро најбаре гюнахија која со о Алло пишингјален ку Куране аземушан. Ем вакер гео Аллах Тебареке ве Теала и суретул Еараф ко 3-3 ајти. Кул иннема харреме Рабби февахишету ма захере минха ва ма батан. Ва исме вал багие ва гайри лхакки ва тушрику биллахи ма лем юнезил бихи султана. Ва анте кулу аля Аллахи ма ла таалемун. О Аллах ко акава ајти објаснила Куранска ајтија, прописија ко асуитане баре харамија. Ем вакер Аллах. Вакер, о господарите јо забранија, вакерела разврат, јавно, хем тајно, хем гјунахи, хем неоправдано принудбатари сила, те сикаве сила, неко неоправдано начин. Вакерела, хем е Аллахеске те анен нека срамно, а овленге ни само доказ на мукля, хем пала каква пала, ако најбаро гјунахи о ширк, вакерела хем те вакерен нешто баши о Алла, од ова со наѓанена. Пала ко ширко Алла вакерѓа, хем те вакерен нешто башо Алла од ова со наѓанена. Ака ета ни бут опасно бути во Аллахи. Мануш те керел лафи башо Ислами нешто со наѓанела. На некој Ислам доказ, вакерѓа омери, вакерѓа кава филани мануш, вакерѓа кова филани мануш. На, чак доказ кога делапе ко Ислам, лелапе Куранско ајети, лелапе хадиси, дари општо смисла, пазине на кватали, општо смисла, а не лапе ки конкретно смисла, те шунелпе сартано джумхурта русао алимија кога да вас стави. А ме насијам учиме сарине асапко нешто те кера, а на те муха да ја буте манушенге кога су бавине на песадале. А маројтано те поможи нам, те даме вас то објаснина, со Алла вакирја со послани кој сам сарте поправи намарота и са, сар се те поправи намару, а маро стајне, ама менте да фетве барете менге, а да ба треба да те мухалене манушенге кова со, и силен исламско знае и не. Имам Шафи вакерија да леске, вакерела козом си клювава добором до знајнава козом на джанава. Козом тар ислам и си клювава добором вакерела до знајнава козом на джанава. Имам Бухари бишел перелас неке тефтереа се не буд пуропа починали с не джикога шейх, пакла джико кабуре Андре Мансар како лакава. А дали ске пазине нешто, те на вакерен дека тано харами, а адва тоа халали. Ем те вакерен нешто халали, а усваря да вајтано харами. А кој тано најопасно бути која со ману шети керал. Шети кровен тару исламе акалем, тоа вен кафира. Кога че ти ги опослани кој али се рату осерам. Суретул те убе. Кога Алла те баре ке ватали, олали леп вакерге, олали леп ске помаре свештен акон. Ем помаро монахон сар девелеу за кој Алла, мади ибни хатим шунгја кавејетен вакерге. Акла, тогаш, кога два време си не христијано, а дием вакерге, Кога Амин Мухамед на обожавина е ле не свештеник кој е монахон. По посланикова кјаске потврдно
আকলো বোঝাবি নে নালেন দালো দোয়া সো ওল্লা কেরে না তুমি গে হারামি পাকিরলা আদবাই তানো আকলা কোয়াল্লা হালালি হেম দালি বা কেরলো দোয়া সো ওলা কেরে নালেন তুমি গে হালালি আকো আল্লাহ তানো হারামিম তুমি স্লে দিনে নালে দাবা পাকিরলা ওয়ে তোকা শাকলা দা থে তানো তোমারই বাদে তিলেন গে বিমানা ওলা দোজবলি নে না নিষ্ঠ সো ও আল্লাহ জাবরানি গিয়া হেম জাবরানি নে না নিষ্ঠ সো আল্লাহ দোজবলি গিয়া বা আদালিস কা কোবেয়ালিং গে পোকর না দবাই তানো তোমারও বোঝাবি বেলেন মা কেরকে পোস্তানি কালি সাহাতো সাম বা আদালিস কে আকমানে কোলাম গে সোভেত বাজিনেন সো কেরে না লাফি বাজিনেন সোভা কেরে না তোমারে চিবিয়েন সা বাজিনেন সো ইস গোবরি নে না না নে সা দবা সোভা কেরে লাপে ভেরো দোস্তনো কি দেনেশনিচা ইসমিসলা শুঙ্গিয়ান দেরসি পাজিন কাস্তার শুনে পাজিন সো মানুষি কাবলা তুত পাজিন সোবা কেরালা নেকই ফ্রাবলা তেফতেইরা হেম চিতিনেলা আকাবাইতানো আগিয়ার আকাবাইতানো আগিয়ার আকাবাইতানো আগিয়ার তো চিতিনে দোয়া পাজিন সো শুনে আদাবা কই বা কের গিয়া আদাবা সাতর পিনেলা বিশ্ব তেফতেরি সাতর পিনেলা দোকাস কু ইসলামে ও আল্লাহ বা কের গিয়া ও পোসলানি কো সারে আল্লাহ আলহি ওসালাম আ কের গিয়া পাজিনেন কাস্তার জান দি পেলে না পাজিনেন কাস শুনে না পাজিনেন সো তুমেন বা কেরে নে মানুষেঙ্গে আকনেষ্ট না জানে না মালা জানতে বা কেরেন দেখা না জানে না উসবার দাবাই তানো ওই ইখলাস কালে দিনেস করো তে বা কেরে না জানাবা মা দোষ বলি নেন তুমি গেতে বেশি নাংলা কো তেলে ফই না তে দেম ফেত ভে মানুষেন তে বা কেরে লেঙ্গে সোয় হালালি সোয় হারামি সোবে তু নে মানুষেন পোমোজ নে মানুষেন কেরে লেন না সিহাতি সারতে পোপ্রাবি নেম পে আমা না তুমেন তে দেন ফেত ভে আকাবাই তানো দবা সো মাগলেম নাকরাত কো কাকলা কুরানস্কা আয়েতিয়া তো বিয়াস্তিনা আবদিবে আল্লাহতে বারেক ও তালাতে দলামে গদি আল্লাহতে বারেক ও তালাতে পোপ্রামি নেলা মারুস্তাইনে হেম আল্লাহতে দলামে সুবেস জিকাই আমিন শেতে কেরা লাফি আর জিকাই ত্রিবলাতে মুখা উচিমে মানুষেঙ্গে আল্লাহুমে আমিন সুবহানে কে আল্লাহুমে বিহামদি কো নেশকাদ লা ইলাহি লা ওয়ানা আস্তাগফিরুকে ওয়ানা তুবু ইলাইক দিখা আমিন ইনশাআল্লাহ কুসলেদনো ভিডিও আকো আল্লাহ দেঙ্গে জিওতো আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু।